Na, nyob zoo tag nrho tsoom phooj ywg sawv daws na. Tus nyuj no, hnub no kuv yuav tuaj muab ntsuas ua mask na yom, ntsuas ntawm kiab qhov tsos thiab ntsuas ntawm tus ko tw rau pem lub ntsos na yom. Tus nyuj no kuj noj qos li no na, noj qos kawg nkaus na. No kuv yuav coj peb mus saib ntsuas zoo zoo seb tus nyuj ho muaj ib uas mask li cas thiab qhov ntawm tus ko tw rau pem lub ntsos ho ntev li cas na. Tos nws noj me ntsis cov qos no tso. Kuj yog noj qos zoo npaum no na. Nyuam qhuav pub tag nrho no lawm, ces noj qos li no. Tus nyuj no yog ib tug nyuj kheev noj kawg nkaus na, nws thiaj rog kawg nkaus na. Tus nyuj no wb yuav coj mus ntsuas maib mask na. Hnub no tus txiv mus tseem ua ntej zaub nyuj na, tus no yog tus niam na, tus niam tus tswv nyuj na. Wb coj mus rau pem qhov chaw uas dab tsi ne khi, wb mam mus ntsuas pem na. Qhov no wb yuav cab mus lawm no pem, cab mus tom koj mus los. Tus nyuj, yog tus nyuj no yog ib tug nyuj loj siab kawg nkaus na. Hnub no wb mus coj mus ntsuas na, ntsuas rau nej sawv daws saib. Yav tas mas tus niam cab tab sis hnub no, yav tas mas tus txiv cab os, hnub no tus niam cab. Wb coj mus ntsuas ib teg zoo rau nej sawv daws saib na. Rho maib mask thej na hnub no na, thej rau nej sawv daws saib. Yog leej twg nyiam tus nyuj no los saib qhov clip video no na. Hnub no kuv tuaj ntsuas zoo zoo rau sawv daws saib, ntsuas xav ces na hnub no na. Tus nyuj no mus kev no na, tw zoo nkauj kawg nkaus na, tus ko tw nram no. Nyuj no coj los khi qhov no na. No ib yam ntsuas maib mask zoo zoo rau nej sawv daws saib na. Npaj yuav ntsuas na. No tus npaj ntsuas tus nyuj no rau tag nrho tsoom phooj ywg cov tseem nyob rau txhua txhua lub teb chaws, nyob rau qhov twg los hnub no kuv nqa maib mask tuaj thej ntsuas tus nyuj no rau nej sawv daws saib. Leej twg thiaj yuav, koj puas txawj ntsuas niam ntxawm? Kuv ntsuas ces tsis muaj tus thaij ne. Ces koj muab, wb npaj ntsuas na, nws tseem ntsuas siav me ntsis tso. Nws nyuam qhuav hawj hawj no ces cab tawm no ces tus nyuj tseem khaus khaus ib ce, nws siav me ntsis tso na. Tseem siav ib ce no, nyuj tseem siav siav ib ce no ces tos me siab ntev na. Nws tseem siav sab tim no ces, nws tseem siav no ces tos me ntsis, nws siav kom txaus tso. Yog nws txhob siav no ces wb yuav muab ntsuas kiag ntag. Nws tseem siav no ces tos nws siav me ntsis kom dhau qhov nws ua khaus ib ce ntawm tso. Tsob ntoo no ntag na, tsob niaj hnub khi nws na. Nws nyob ntawm qhov no, khaus ib ce kawg nkaus na, nyuj sib nraus ces nej cov yug nej yeej paub lawm, tso plhuav los rau nraum no ces muaj qhov txhuam ces yeej txhuam cuag no ntag na. Tus ko tw zoo li no na tsoom phooj ywg na. Ko tw zoo nkauj kawg nkaus na. Tus nyuj nram no los dawb dawb li no na, nram lub toj qab no dawb dawb li nws lub ko taw los dawb, toj qab los dawb, txiv ntswg los dawb na. Tus nyuj no na, nws dawb mus ib xim tag nrho du lug na. Txiv ntswg tom no dawb paug, ko tw los, yav ko tw thiaj li dub xwb hos. Toj qab no los dawb, ko taw los dawb, pob ntseg los dawb na. Tus nyuj no nws muaj cov phij xej yog qhov tseem ceeb yog dawb du lug li no na. Nej zoo saib zoo zoo lawm, ko taw tes dawb, khaus ib ce heev, tos me na, mam ntsuas rau nej sawv daws saib. Tshuav tus niam xwb ces tus niam yuav tsis tau kab tsis paub ntsuas ces tos tus tswv los tso, wb mam li uas ntsuas zoo zoo nej saib thiab. Tus nyuj tseem hawj heev ces siab ntev me me na. Tam no kab tias nws kuj ua ze qhov tag qhov hawj lawm thiab. sab tom no na, thaij sab tom no rau nej saib. Tus nyuj piav yeev li no xwb na. Tshiav cuag no xwb ces. Nws tseem tshiav muaj ceem heev ces siab ntev na. Siab ntev yeej yuav ntsuas rau nej saib xwb xwb tab sis tus nyuj tseem tshiav no heev. Nws khaum ib ce na, tseem tshiav heev, siab ntev tos na. Siab ntev tos na. Ntev tos, ib yam tau saib xwb xwb, tsam no tshav ntuj, tab tom tshav ntuj tawm plaws na. Lub hnub tawm plaws ci li iab rau thiaj pom tus nyuj daj rhuv li no. Khaus caj pas kawg nkaus li. Khaus khaus caj pas na, tseem tshiav tag zog. Tshiav kawg nkaus li. Khaus kawg, khaus ib ce kawg nkaus li na. Nws tseem tsis tau nyob tus na. Ib nyuag pliag zoj no. Ho na, ntawm no rov qab yog tom pob tw na, tig los rau sab no, kom nej pom txhua txhua qhov hais tias tus nyuj no nws zoo li cas. Siab ntev na, nws tseem hawj hawj thiab ces tos me me tus tswv, nws tus tswv yug yug los mam los ntsuas tus niam xwb ces tus niam tsis tau keej heev. Tab tom nres zoo zoo li no ntag na. Yog zoo li no ces yog tus tswv los ces yeej ntsuas tau lawm. Ob tug kub ces zoo li no kiag. Tswv tseem tab tom de rau nrad twb yog los na, thiab tus nyuj tseem hawj, ces nej siab ntev tos me me, mam li thaij qhov uas thaij ntawd rau nej saib, seb tus nyuj muaj li cas kiag. Lub sij hawm no nres tus tus lawm na, tus nyuj no ib txwm nyob mluas mlob li no xwb na. Thaum nws tsis txhuam ib ce lawm ces nyob tib tug mluas mlob li no xwb. Nyob tus tus ces nws nyob li no na. Thaum nws nres zoo zoo lawm, siab ntev tos me me na, tus tswv tseem tab tom yuav los, mam li thaij kiag nej saib. Na, tab tom nqa txoj xeem mev no, ces yuav muab ntsuas na. Tam sim no yuav muab tus maib mev no los mus ntsuas na yom. Tus maib mev nqa nqa no, tus maib mev no ces tos me ntsis ntsuas nrab qaum ua ntej na, ntsuas ntawm lub ntsov rau nram uas tus ko tw na. Ntxawm koj muab cab kiag rau pem no. Nej muab tus txoj maib mev twb kiag qhov no, twb qhov no. Tam sim no peb ntsuas ntawm tus ko tw kawg nkaus ntawm koj. Na, saib zoo zoo na, wb thaij maib mev zoo zoo na, tus nyuj no thaij kiag los mus no na. Tus nyuj yog muaj kiag 90 xas kiag na, 90 xas, kuj tsis tau muaj ib mev na. Qhov lub duav ntev na, 90 xas na, rau nej saib. Tus nyuj qhov ntev hlaib lawm. Ces vaj no peb rov qab, tso kiag, lawv thaij nkaus yog thaij los kawg nkaus qhov no xwb yom. Ces na, Nej tsoom phooj ywg sawv daws, niam ntxawm koj tuav rov qab ua ib teg zoo ntxiv na. Ntawm qhov no, tus nyuj, yog li no kiag no ces yuav luag muaj 1 mev na, lub qhov ntev tab sis mas tus nyuj uas nws lub ntsov pem no nws ib nyuag caws zog lawm. Ces nej saib na, saib zoo zoo na, saib zoo pem no, kuv rov qab txav mus na. Tam sim no yog kuv paub tsis tau zoo heev na, ces kuv txav tus lej ntawm no rau nej saib xwb. Nws yog nyob rau qhov khej no na. Ces tej no peb yuav mus ntsuas rau uas lub khiab tsos na. Niam ntxawm koj uas muab cab khiab tsos, koj muab nws khiab tsos kiag ob txoj xaim. Koj tuaj sab tod li, koj tuaj sab nrad ces txoj xaim me los mus. Tuaj ntawm neb ces neb khiab tsos zoo zoo ces neb rub los mus kom kawg nkaus na. Tam sim no tab tom ntsuas na, ntsuas nej saib. Khawm nkaus los mus khawm nkaus kiag tom no. Tab tom khawm nkaus li no, khawm nkaus. Muaj 1 mev 80 kiag na kwv tij na, 1 mev 80 laib lawm. Muab saib, tab tom muab thej tag nrho muaj 1 mev 80 na, leej twg pom no ces ua, tab tom muaj 1 mev 80 es ntawm qhov wb thej ntawm pwg tes no ces muaj 1 mev 80 ho ntawm lub duav rau nrad ces yog muaj 90 tawm xees na. Ces twb muab thej tag li no nej saib lawm ces ua, nej saib kom pom qhov neb maj zog na, nws khiav muab, wb muab thej tau li no lawm. Yog nej saib pom qhov no lawm ne ces ua, nyaj zaum no yuav tsis dag nej lawm na. Thaij pom qhov no lawm no ces nej saib zoo.